Populasaun husi Postu Administrativu Ataúro tinan ne'e goza ona estrada ho alkatraun husi dalan protokolu hahú husi Beloi to'o Bikeli. Deklarasaun ne'e hato'o husi Prezidente Autoridade Ataúro, Mateus Belo, ba jornalista iha Beloi, Tersa ne'e. Prezidente Autoridade haktuir aleinde ne'e eletrisidade hela aldeia tolu, hanesan aldeia Berahu, Adara, Atikuru, Maker no komitmentu tinan ida-ne'e tenke halo remata. Kona-ba bee moos, nu'udar Prezidente Autoridade esforsu hela, nune'e bele garante bee moos ba komunidade sira. Daudaun ne'e iha mudansa ona, Ataúro ba tinan ne'e ita goza ona alkatraun. Ba dalan protokolu husi vila ba Beloi ba to'o Bikeli, tinan ne'e ita bele goza. Eletrisidade hela aldeia tolu. No komitmentu tinan ne'e tenke halo remata, para ita lakon komunidade. Komunidade hotu-hotu, aldeia hotu bele asesu ona eletrisidade. Ba bee moos mós ita esforsu para ita bele garante bee moos ba ita-nia komunidade. Tinan ida-ne'e governu halo levantamentu kona-ba eletrisidade, liuliu estudu viabilidade atu instala solar boot iha Ataúro ho kapasidade boot. Emerenciana Pinto, STL News.